Ou te toe faatalofa atu i le tatou Ekalesia, aemaise foi o le paia ma le mamalu o le au faafofoga mai lea itu ma lea itu o le lalolagi. Faatalofa atu i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. A o le i faasoaina atu le feau mo lenei taeao, muamua lava ona o tatou o atu i luma o le Atua e ala i le tatou talosaga. Valaaulia ai Lona Agaga Paia e afio mai tatou te faatasi, a o tatou o faafofoga ma faalogologo i Lana Afioga Paia i lenei taeao. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, Ia viia pea lou lava suafa e faavavau, e faavavau lava. Auā o lou lava alofa ma lou faamaoni, e faavavau, e faavavau lava lea. A o matou ua faasoa lau Afioga Paia i le feau o lenei taeao, matou valaaulia lou Agaga Paia e afio mai tatou te faatasi, ma faamalamalama ia i matou le uiga o au fetalaiga, ina ia matou malamalama ma suia ai o matou olaga. Matou tatalo lea e auala iā Iesu lo matou Faaola. Amene. O le feau o lenei taeao e maua mai le feagaiga tuai, mai le tusi a le perfeto Ieremia, o lona mataupu e 33, ae o le a ou faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 9. E Ieremia e 33, o le fuaiupu muamua faagata i le fuaiupu e 9, faapea lona faitauina. Na oo mai foi le afioga a Ieova iā Ieremia, o le atulua lea, a o puipuia pea ʻo ia i le lotoā o le falepuipui, ua faapea mai, O lo o faapea ona fetalai mai ʻo Ieova, le na te faia, ʻo Ieova le na te saunia, ina ia faatumauina, ʻo Ieova o lona suafa lea. Ia e valaau mai ia te aʻu ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. Auā o lo o faapea ona fetalai mai ʻo Ieova le Atua o Isaraelu, i fale o lenei aai, ma fale o tupu o Iuta, ua soloia i mea mautietie ma le pelu. Ua latou omai e tau ma Kaletaia, ma faatumu ia te i latou i tino o tagata oti, e ua fasia o aʻu i loʻu tigā, ma loʻu ita, auā ua alo oʻu mata i lenei aai, ona o a latou amio leaga uma. Faauta, ou te faia se fusi o lona maʻi, ma se togafiti e malōlō ai. Ou te faamalōlō lava ia te i latou, ma ou faaali atu ia te i latou le silisili o le manuia ma le faamaoni. Ou te faafoisia foi le tafeaga o Iuta ma le tafeaga o Isaraelu, ma ou atinae i latou e pei o anamua. Ou te faamamā ia te i latou i a latou amio le tonu uma, na latou agasala ai ia te aʻu. Ou te faamagalo i a latou amio le tonu uma, na latou agasala ai ia te aʻu, ma latou fouvale ai ia te aʻu. E fai foi i latou ma igoa fiafia ia te aʻu, e fai foi ma viiga ma matagofie i nuu uma o le lalolagi. O e faalogo i mea lelei uma ou te faia ia te i latou, latou te fefefe foi ma latou gatete, auā o mea lelei uma, i le ma le manuia uma ou te faia mo i latou. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i Lana Afioga Paia. Saga faamalamalama mai e Lona Agaga ia te i tatou le uiga moni o Ana fetalaiga, ma ia tumau atu ia te Ia Lona viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. O se fuaiupu o le tusi lea sa faitauina ua filifilia e avea ma faaauau o lenei taeao e faapea, o lo o i le Ieremia o le mataupu e 33 a o lona fuaiupu e 3. Ia e valaau mai ia te aʻu ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. O le tala i le perofeta o Ieremia i le feagaiga tuai na tusa pe tusa o le 2600 tausaga talu ai. O Ieremia na tofiaina i le Atua na te momoli lana upu i le nuu o Iuta ma le latou laumua o Ierusalema. Toatele tagata suesue o le Tusi Paia latou te taua Ieremia o le perofeta tagi po o le perofeta o le loto nutimomoia. Ua taua o ia, ua taua o ia o le perofeta tagi, aua o taimi uma na ia vaai atu ai ma le faanoanoa i le ola agasala ma le ola faasagatau o lona nuu i le Atua, ma ua avea ma mea e tagitu'i ai le perofeta. A o se tagata e i ai ni uiga faapea, tatou te taua o se tagata lelei, pe o se taitai foi e i ai sona uiga faapea, o se taitai e alofa, o se taitai e agamalu, aua na te faatauaina le lelei o ona tagata. Tele tausaga sa avea ai Ieremia ma perofeta a le Atua i se Malo ua vaeluaina. Peitai sa faafaigatā tele le galuega a le perofeta ona e le i faalogo tupu ma tagata ia te ia. Aua sa suamalie pea ia i latou le agasala. Ma o le ala lea sa faanoanoa tele ai le perofeta ma ua tagi ai. Afai e luitauina ni a tatou galuega fai ona o le tetee mai o tagata ia i tatou, e ono oo ia i tatou le loto faavaivai. Ma e tatou te masalo na oo iā Ieremia ni lagona faapea. O le tulaga lea ua vaai ai Ieremia e foliga mai ua atili le loto maaa o tagata, ua faasagatau mai ia te ia, ua saili tupu ma tagata e fasioti ia te ia ona o le feau a le Atua ua ia momoli atu i ai. E le gata o le lē faalogo o tagata, a lea foi ua lafo o ia i le falepuipui. A lea ua fai e le Atua le falepuipui ma nofoaga e momoli atu i ai e le Atua lana feau iā Ieremia. E le gata o le feau o le faamasinoga mo agasala a tagata Iuta, a o le feau o le toe fuataina ma le toe fanau fouina o le nuu. A vaai Ieremia i le ituaiga fulitua lea e fulitua ai le nuu i le Atua, ailoga e mafai e se tasi ona fofoina le faafitauli. Ailoga e i ai se malosi e mafai ona toe faafoi le nuu i le, i le Atua o lo o latou osifeagaiga. Peitai, o le aano moni lea o le feau ua faailoa atu e le Atua iā Ieremia, i upu ia ua fai ma tatou matua, Ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele mai o le faigata, o mea ua e le iloa. O le finagalo o le Atua mo Ieremia, se i valaau atu Ieremia ia te ia, ma uaʻi atu ona taliga i le Atua se i matuā faamatala manino mai ai e le Atua iā Ieremia mea e le mafai e se tagata ola ona iloa, o mea tetele ma mea faigata, o mea e le iloa e se tagata e oo lava iā Ieremia. A i ai aiaiga o le faatonuga a le Atua lea ua fai iā Ieremia, Ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe. O lona uiga, e ao lava ona muamua le valaau. E muamua ona tatalo, e muamua ona faatoga atu i le Atua, ona faatoa tali mai ai lea o le Atua iā Ieremia. O lona uiga la, e tatau lava i so o se tagata ua iloa ma malamalama i le Atua ona ia valaau ma fesootai atu i le Atua ona tali mai ai lea o le Atua. E le faapea la ua le silafia e le Atua o tatou manatunatuga ma o tatou manaoga, e leai. E le faapea foi e augatā le Atua e foai mai mea tatou te manaomia, e leai foi. O le finagalo o le Atua mo i tatou lana fanau ina ia iloa e le tagata ola e leai se tasi na te mafai ona faia o mea uma, vagana le Atua. E ao la ona iloa e le tagata ola lo la va feagai ma le Atua. Na o le Atua lava e mafai ona faamatalaina mea lilo o le lumanai, ma o lea foi ua ia ofoina iā Ieremia lea meaalofa. Lona uiga e ao ina tatou faamoemoe mea uma i le Atua. O lea la ua faasoa atu e le Atua iā Ieremia le malamalama i mea o le a oo i le nuu o Iuta ma lona aai o Ierusalema. O le malamalama ma le poto lea o le a maua e Neemia, e Ieremia. E maua mai le Atua ina ua mata'u le tagata i le Atua. Lea o lo o molimau i ai le Tusi o Faataoto fai mai, o le mata'u i le Atua o le amataga lea o le poto ma le malamalama moni. Pei ona i ai le Faataoto Mataupu muamua fuaiupu e 7. O le molimau foi lea a le Aposetolo Paulo, fai mai le Aposetolo Paulo i tagata o le Ekalesia i Kolose, o lo ua ia te, ia te ia le oloa uma o le poto ma le malamalama ua lilo ai. Afai la e te fia maua le oloa lilo o le malamalama, valaau nei loa i le Atua. O a mea uma ua ia silafia e tatau ona aumai ia te oe e tusa o lona finagalo, na te faailoa mai ma aumai ia te oe. A i ai mea e le faailoa mai e le Atua, o mea lava tau le Atua, a o mea uma ua silafia e le Atua e moomia e le tagata e ao ona ia iloa, e foai ma faailoa mai e le Atua pe a o tatou valaau atu ia te ia. O lea la ua faailoa e le Atua iā Ieremia mea o le a oo mai i le nuu o Iuta. O mea ia o lo o nofo pogisa i ai le Malo o Iuta ma ona tagata. Aua foi ua na o Ieremia lea ua tufa atu i ai e le Atua le malamalama lea. O lea lava o lo o faaauau pea lo latou ifo i tupua, lo latou faasagatau i le Atua, a latou fouvalega i le Atua, ma le lilo i o latou manatu, mea ia o le a oo mai. A o lea ua faailoa e le Atua iā Ieremia, o le a ou tuuina i latou i lima o Papelonia. O le taui lea o le agasala. O le taui lea o le ifo i tupua. O le taui lea o le fouvale i le Atua. O mea tiga ma mea matuitui ma mea faalumaina o le a oo mai i le nuu o Iuta ma lona aai o Ierusalema. Auā o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova le Atua o Isaraelu, ou te faatumu ia te i latou i tino o tagata oti, e ua fasia e aʻu ona o loʻu tiga ma loʻu ita, auā ua alo oʻu mata i lenei aai, ona o a latou amio leaga uma. Mea faigata na o le a oo i le nuu o Iuta. Peitai, o lea ua ilo malama o le taeao fou. E i ai se faaupuga tatou te masani ai, a mavae afa ona oo mai ai lea o le malu ma le maninoa. Ona oo mai ai lea o le totogo ae o le laufou o le faamoemoe. Aua o lea ua toe fetalai le Atua iā Ieremia, e lē faavavau lou toasa, e lē faavavau lau faamasinoga. Faauta ou te faia se fusi o lona mai, ma se togafiti e malōlō ai. E fai foi i latou ma igoa fiafia ia te au, e fai foi ma viiga, e fai foi ma matagofie i nuu uma o le lalolagi. O e faalogo i mea lelei ou te faia ia te i latou, latou te fefefe foi ma latou gatete, auā o mea lelei uma i le ma le manuia uma ou te faia mo i latou. Ou te faamalōlō lava ia te i latou, ma ou faaali atu ia te i latou le silisili o le manuia ma le faamaoni. E lagona ai le leo fiafia ma le leo o le olioli, o le leo o le faatoa faiāvā ma le leo o le faatoa nofotane. O le leo o e fai mai, ia outou vivii atu iā Ieova o au, auā e lelei Ieova, auā e faavavau lava lona alofa, o i latou ia o e avatua le taulaga faaneenee i le fale o Ieova. Ioe, o le valaau o le faamoemoe. Ua mavae le toasā o le Atua. O lea o le a toe fofo e le Atua ma'i o lona nuu o Isaraelu ma lona nuu o Iuta. O le valaau o le filemu mo i latou o e ua pagatia, mo i latou e o lo o feagai ma faanoanoaga. Ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. O se fuaiupu e matagofie, se fuaiupu o lo o i ai le tele o mea taua e uiga i le Atua. O le fuaiupu o lo o aumai ai se faatonuga ma se poloaiga mai le Atua, ia e valaau mai ia te au. O lo o i ai foi ma se folafolaga ona ou tali atu ai lea ia te oe. O lo o i ai foi ma mea lilo ou te faaali atu ia te oe o mea tetele ma faigata. O lo o i ai foi ma mea i le lumanai, o mea ia o le a oo mai. Afai e i ai se tasi na te iloaina nei mea uma, e na o le Atua lava. Ma e le o uu mauina e le Atua lona malamalama tau lava o ia na te silafia e leai. O lea ua ia folafola na te faailoa atu i lana perofeta pe afai o le a valaau atu Ieremia i le Atua. E i ai le mau fesili o tatou mafaufau. Afai o le Atua o le Atua o le alofa, aisea o le a faatagaina ai e le Atua ia faatafunaga e oo i ona tagata? Aisea ua ia tuuina atu ai ona tagata ia fasiotia? O le tali, e inoino le Atua i le agasala. Na te faamasino i le agasala, ae alofa i le tagata agasala pe afai e salamo. Ona e inoino i le Atua i le agasala, na te faamasinoina le agasala, ae talu ai e alofa o ia i le tagata agasala, na te faaolaina o ia pe a ua salamo i lana agasala. A o le a le uiga o le oti i le vaai faale-Atua? Aisea ua faatagaina ai e le Atua lona nuu ina ia oti, lona nuu ina ia fasi, ina ia fasia e Papelonia ma ona nuu tuaoi? Aisea? Tele le mau aisea o lo o i o tatou mafaufau. E i ai le malamaaga tele e uiga i le oti e tatau ona o tatou iloa. O le iuga o le oti, o le ola. E mai le fetalaiga a Iesu, e moni, e moni, ou te fai atu ia te outou, afai ae le paʻū le fua o le seito i le eleele ma pala ai, e tumau pea o le mea e tasi. Ae afai e pala, ona fua mai ai lea o fua e tele. O lona uiga o le oti, o le auala lea i le ola. O le uiga lea o le saunoaga a le Aposetolo Paulo, Ou te augani i le mitamita ua ia te au, ona o outou ia Keriso Iesu lo tatou Alii, ou te oti i aso faisoo. O lona uiga o lo o fasiotia e Paulo lona tagata tuai i aso uma ina ia ona ia maua le ola e faavavau o ia Keriso Iesu. O lona uiga foi lea o lea na fetalai ai Iesu, o le maua lona ola e maumau ai ia te ia, a o le faamaumau i lona ola ona o au, e maua e ia. O le fetalaiga a le Atua i le valaauina o Ieremia e fai ma perofeta, faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaʻiina ma lepetia ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. O le uiga lea o le igoa o Ieremia, ia liaʻiina ma lepetia ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. E le gata o le uiga lea o lona igoa, a o le auga foi lea o lana galuega faaperofeta, ina ia liaʻiina ma lepetia ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. O lona uiga, faatamaia le mea tuai ae toto le mea fou. Faamoemoe foi lea o le valaau a le Atua iā Ieremia, valaau mai ia te au, e ui o au faamasinoga, ae o le a ou faia se toe fuataina ma se fanau fouina mo Isaraele. Ma o le finagalo foi lea o le Atua mo le tatou soifuaga. Na te talepe i lalo mea tuai o o tatou olaga, ae na te fausia ni olaga matagofie e malie i lana silafaga. E tolu ni feau taua o lo o aumai e le fuaiupu lea ua avea ma tatou matua. O le feau fanau fouina, faailoa i le Atua iā Ieremia muamua, Ou te faafoisia foi le tafeaga o Iuta ma le tafeaga o Isaraelu, ma ou atinae i latou e pei o anamua. Ou te faamamā ia te i latou i a latou amio le tonu uma na latou agasala ai ia te au. Ou te faamagalo i a latou amio le tonu uma na latou agasala ai ia te au ma latou fouvale ai ia te au, e fai foi i latou ma igoa fiafia ia te au. Lona tolu, e fai foi ma viiga ma matagofie i nuu uma o le lalolagi. O e faalogo i mea lelei ou te faia ia te i latou, latou te fefefe foi ma latou gatete, auā o mea lelei uma i le ma le manuia uma ou te faia mo i latou. Na auina Ieremia e talaʻi i tagata o Isaraelu ma Iuta, ae sa iu i le falepuipui. Se nofoaga o le puleesea, nofoaga o le pogisā, se nofoaga tatou te lagona ai le lē mautonu ma le lē saogalemu. Tele taimi o le soifuaga nei e maua ai tatou i lagona faapenei. Faafalepuipuiina ai tatou i ituaiga taimi faapenei ma lagona o lagona ia. E i ai lagona o le faanoanoa ona ua aveesea se tasi e pele ia te i tatou. O ni lagona le mautonu ona o le tulaga faaletonu o le soifua maloloina. Lagona o le loto popole ma le atuatuvale. Peitai na avea le falepuipui ma nofoaga na aumai ai e le Atua le faamoemoe ia Ieremia, ina ua faamalosi i ai le Atua valaau mai ia te au ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faailoa atu ia te oe mea tetele ma le ofoofogia e le mafai ona e iloa. E mafai foi e le Atua ona valaau mai ia te oe, a o e i ai i totonu o falepuipui o faigata o le olaga nei. Lau oe, afai e te lua savavali faatasi ma le Atua, ma lua mafuta faatasi ma Ia, ona e mautinoa lea o le matua matagofie tele o le Atua. Na faamautinoaina e le Atua ia Ieremia e tatau ona ia valaau i le Atua, ma o le a tali mai le Atua ia te ia. Ua sauni le Atua e tali mai a tatou tatalo, ae tatau ona tatou valaau ia te ia. Mautinoa lava e mafai e le Atua ona faataunuuina o tatou manaoga e aunoa ma lo tatou ole atu i ai. Ae o le faamoemoe o le Atua mo i tatou, ia tatou faatuatua ma faamoemoe tasi ia te Ia, ae le o lo tatou poto ma lo tatou malosi. O Lona lava alofa tunoa ma Lona alofa mafanafana o lo o ia te i tatou i taimi uma, aemaise lava i taimi tatou te feagai ai ma faanoanoaga, ona o Lana valaau paia i o tatou matua ma fanau ma e pele ia i tatou. Tau ina ia faamaise atu le Atua i loto nutimomoia, ma ia outou maua uma le mafanafana o Lona mafuta mai. Valaau atu ia i le Atua, ona tali mai ai lea o Ia. Amene. Tatou faaiu i le tatalo. Ia tumau atu ia te oe lou lava viiga e faavavau e faavavau lava le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia viia lau afio i le ola nei ma lenei lalolagi atoa. Ia malamalama ou tagata ia te oe, o oe o le Atua o le alofa. Ae ao ina o matou valaau atu ia te oe ma mafuta ia te oe i aso uma o lo matou ola. Mafuta maia i lau afio ia te i matou e ala i lou Agaga Paia, ina ia matou maua se aso sa filemu, ona o lou lava suafa ua matou valaau atu ai. Amene. Ia, tatou lauga lena mo lenei taeao. Ae, ia, faamanuia tele atu le Atua i lenei aso sa, ia, i le tapuaiga o tatou Ekalesia, ia, ma tatou o mai lea itu ma lea itu o le lalolagi. Faamaise foi le agaga o le Atua ia i latou ua amia e le Atua matua ma e pele ia i latou. Ona o Iesu. Amene.